Etera i te pene 5. Te hiero i rave faʻahouhia i te parau a nā perofeta ra. ʻUa tohu ihora nā perofeta ra ʻo Hatai e ʻo Tetaria a Ito, i te ʻāti Iuta, i pārahi i Iuta e Ierutarema, i te iʻoa o te Atua o Iteraera. ʻUa tiʻa maira Terupapera a Tearatiera, e ʻo Ietua a Iotatata. ʻUa tāmata ihora i te patu faʻahou i te fare o te Atua i Ierutarema. Rāua e nā perofeta a te Atua i te tururaʻa mai ia rātou. I reira te haereʻa mai o te taʻata ra ʻo Tatanai, e tāvana nō teie nei pae pape, e ʻo Tetarapotanai, e tō rātou atoʻa ra, e ʻua parau maira ia rātou. Nā vai i parau mai ia ʻoutou e patu i teie nei fare, e e rave faʻahou i teie nei ʻāua? E ʻua nā ʻō atura mātou ia rātou: ʻO vai mā anaʻe ā te iʻoa o te feiā i patu faʻahou i teie nei patu? Tē hiʻo maira rā te mata o tō rātou Atua i te feiā paʻari ʻāti Iuta ra, e ʻaita atura rātou i faʻaruʻe i taua ʻohipa ra. E tae noa maira te parau ia Tariu ra. ʻUa pāpaʻi ihora hoʻi rātou i te tahi reta i taua parau nei. Teie te huru o te reta i pāpaʻihia e Tatanai tāvana i teie nei pae pape, e ʻo Tetarapotanai, e tō rātou atoʻa ra, te ʻAfaratatiha i teie nei pae pape, tā rātou i hāpono atu i te ariʻi ra ia Tariu. I nā ʻōhia i te pāpaʻi i roto i taua reta ra, i hāponohia e rātou i te ariʻi ra ia Tariu, ʻia ora na. ʻIa ʻite mai ʻoe, e te ariʻi ē, ʻua haere mātou i taua fenua ra ʻo Iutea, i te fare o te Atua rahi, e patuhia aʻera i te ʻōfaʻi rarahi. E te rāʻau hoʻi i te tuʻuraʻahia i niʻa i te patu ra, e te rave ʻoiʻoihia ra taua ʻohipa nei, e te tupu ra i tō rātou rima. ʻUa ui atura mātou i te feiā paʻari, nā ʻō atura mātou: Nā vai i parau mai ia ʻoutou e patu i teie nei fare e teie nei patu? E ʻua ui atura mātou ia rātou i te iʻoa a tō rātou feiā rarahi, ʻia pāpaʻi hoʻi mātou e ʻia faʻaʻite atu mātou ia ʻoe. E ʻua parau maira rātou, nā ʻō maira: E tāvini mātou nō te Atua o te raʻi, e te fenua, e te patu faʻahou nei i te fare i patuhia i tahito ʻē ra. Nā te hōʻē ariʻi rahi o Iteraera i patu, e oti roa aʻera. ʻIa faʻaririhia atura te Atua o te raʻi e tō mātou hui metua ra, ʻua hōroʻa atura ʻoia ia rātou i te rima o te ariʻi o Papuronia, ʻo Neputaneta, e Tarataio, ʻo tei haʻaparari i teie nei fare, ʻua hōpoi ʻē atura i te taʻata i Papuronia. Tae aʻera rā i te matahiti mātāmua o te ariʻi o Papuronia ʻo Turo, ʻua pāpaʻi te ariʻi ra ʻo Turo i te ture e patu faʻahou i taua fare o te Atua ra. E te mau mea ʻauro e te ʻārio nō te fare o te Atua ra, tei ravehia e Neputaneta nō roto i te hiero o Ierutarema, e ʻua hōpoi mai i roto i te hiero o Papuronia. ʻUa ravehia te reira e te ariʻi ra e Turo i roto i te hiero i Papuronia. E ʻua tuʻuhia atu i te hōʻē taʻata ʻo Tetepatara te iʻoa, tei faʻatāvanahia e ana ra. E ʻua parau atura iāna: ʻA rave i teie nei mau taoʻa, e haere, e hōpoi i roto i te hiero i Ierutarema, e faʻatiʻa faʻahou hoʻi i te fare o te Atua i tōna ra vāhi. ʻUa haere maira taua taʻata ra ʻo Tetepatara, e ʻua haʻamau i te niu i te fare o te Atua i Ierutarema. E mai reira mai ā, e tae roa aʻenei i teie nei i te patu-noa-raʻa, e ʻaita hoʻi i oti. E tēnā na, ʻia tiʻa ia ʻoe, e te ariʻi, e ʻimi ʻoe i roto i te fare taoʻa a te ariʻi ra i Papuronia ra, i te ʻitearaʻa ē, e ture tei tuʻuhia mai e te ariʻi ra e Turo, e faʻatiʻa faʻahou i te fare o te Atua i Ierutarema, e nā te ariʻi e tuʻu mai i tāna parau i taua mea nei. C'était votre lecture quotidienne de la Bible en langue tahitienne proposée par le Centre Média Adventiste, disponible en replay sur cma.adventiste.pf.